Hello, brothers and sisters. Today on Friday, October 7th, 2022, we will be reading 1 Samuel chapter 17 and chapter 18. Let's pray. Thank you, God. Thank you, God the Father, the Son, and Holy Spirit, for your blessings and your protections and everything you have done in our life. We praise you, we glorify your name for what you have done in our life. We will read 1 Samuel chapter 17 and chapter 18. Bless us so we can remember things that we will be reading in these two chapters. In Jesus' name we pray. Amen. So let's read as we can see in the screen. Nai Goliat anlaban atoni Israel. Anbi nenon mese atoni Filistin sin neki sin toh meo sin nem hen maken ma anmanua. Sin aloitan sin toh meo anbi kot Soko, anbi pah Yehuda, ma nahakeb sin um-ume anbi Soko ma Aseka atnan ken, anhaumak Efes Damim. Nai Saul ma atoni-atoni Israel sin nabua amsa ma nahakeb sin um-ume anbi anonof Ela. Sin naloit nok anmabaina nok atoni-atoni Filistin. Toh meo atoni Filistin sin anhake anbi tubu napaf aon bian ma Israel sin anbi tubu napaf aon bian anteni ma anbi atnan ken anmui nonof mese. Atoni meo naek mese le anmabanat matani in kanan nai Goliat nako kot Gat, anpoi nako um-ume Filistin hen laban atoni Israel. In amnanun oni bote meter 3, ma in anpake sobe niti molo ma subalu makenat niti molo le mafenan oni kilo 507. In hain sin mapake neki niti molo matosi ma auni niti molo anbi in hanun. In auni haun anaen onle senu le anpake anbi tenun, ma in auni panan besi mafena oni kilo 7. Atoni meo mese anao nahunun in neki in ben aninit. Nai Goliat in anhake ma ankoa neu toh meo Israel nak, Hi he moe sa anbi nen nane ka? Au hi he maken ka? Au atoni Filistin kau, hoi ate-ate nai Saul? Him beti atoni mese anbi ki le abeit ma matani ma ansanu nem hen laban kau. Maleka hai nua kai mines om anbi makenat nane, ma in namate kau, haim domi hem fani hi ate. Mes leka au es is ma beu ma umate in, hi mes anfani au ate. Aim nai es le i amsa, au laban toh meo Israel anbati es nai he in laban kau. Leka nai Saul ma in toh meo sin anen uab laban nane, sin naskek ma namtau nai leuf. Nai Daud anbi um-ume nai Saul. Nai Daud nai Isai anmone atoni Efrata nako Betlehem anbi Yehuda. Nai Isai anmui anmone fanu anbi neno nai Saul in ana aplenat. Nai Isai namnasi nai leufen. Nai Isai anmone anaek tenu sin natuin nai Saul anbi makenat. Anmone anaek kanan nai Eliab le natuin in nai Abinadab ma tenu es nai Sema. Ma nai Daud nane ana ahetu susu. Anbi neno in tataf anaet tenu nane sin natuin Nai Saul anbi makhenat. Nai Daud anfoenan te nasaitan Nai Saul ma anfani neu Betlehem he natuku in amaf in bibi khase sin. Anbi neno bo ha in alon he noka fa neno anmabe, Nai Goliat anmofat nem anhau mak to meo atoni Israel ma antumatan sin. Anbi nenon mese Nai Isai nak neu Nai Daud nak, maiti manan ho tata sin pen seka kilo 100 ma utunu 100. Maneki neu ho tata sin anbi ume to meo sin balken. Maneki susu lite 20 i neu to meo nakaf. Ma mutoti neu ho tata sin moniken on me. Ma meki ataka mese neu kau nak ho muekun mok sin ma sin anbi au mina. Sin eseun anonof ela nok kesel Nai Saul num ale atoni Israel sin fe anmakhenan anlaban atoni Filistin. Ma noka fa fe nok-nok ana Nai Daud anfen oke te in naloitan. In nanaat in bibi khase sin neu apaot mese nalali te in naiti in baut sin oke te in anao. Natuin sa le in amaf anbaan. Ene mantia um-ume anbi tabu atoni Israel anfen ma anao neu bale makhenat ma sin antek abaf. Sorry, abaf hen makhenan. To meo Filistin ma to meo Israel anhake matumatan ma anpao nahel neu hen makhenan. Oke te Nai Daud nanaat in baut sin neu apaot bale manuat nane. Ma in naen neu bale makhenat he naeku nok in tataf sin. Mes leka in fe namolok nok sin, Nai Goliat anpoi nem neu mangat ma ankoa atoni Israel hen makhenan. Onle neno-neno in anmoe. Ma Nai Daud amsa nen in uab nane. Leka atoni Israel sin nit Nai Goliat sin naen natuin sin namtau anmate. Sin mau mabua ben sin nok es nok es. Amkiso in, amnen nai in han malaket, Nai Saul hit kesel anmantaen nalali nak sekau es namate Nai Goliat of anfe neu ne baen nai leuf kesel amsa of anfe in anfet nai neu ne he nati anfani in fe nai. Ma atoni nane in ume nanan sin of nafetin sin nako baen noni phoni. Oke te Nai Daud nak atoni Filistin mesokan nane lo mataen leuf in hen laban to meo Uisneno Amonit. Nalali te in natoti to meo mese na kesel of anfe sa neu atoni le nabei namate atoni Filistin nane ma le naneku han siut ma akan nako Israel. Oke te to naton neu ne sa le kesel anbaan nalali. Na Eliab Nai Daud tataf anaet in amnen Nai Daud namolok nok ale to meo anbi nane. In natoan Nai Daud ma nak, namsa ho aum anbi i? Hom lelu sekau hen panat ho bibi khase sin anbi nela fui? Au hin ho mo eom on abeit. Ho aum anbi i hem kiso makhenat ma manuat ka? Nai Daud nataen nak, au usanap sa ka? Au ala utoti. Oke te in anao ma natoti lasi nane neu ale to meo bian. Ma in napeni he han taes pap mese amsa. Mes atoni bian le sin amnen Nai Daud in molok nane sin natiaba neu Nai Saul. Es nane te noen Nai Daud he nao natae Nai Saul. Nai Daud nak neu nai Saul nak, Usi ka nabe'if hit tamtausan atoni Filisti nane? No ate kau au lomi he laban in. Kaisa nai Saul natae on nane, Ho hem laban in on me, ho fe munif ko, mes in antam nain makhenat nako fe in munif. Mes nai Daud nak, Usi, ho ate kau es utuku au ama in bibi kase sin, leka asu fui ai asu le'u nen ma nasik bibi kase mu'it abu lalut nane, ho ate au li'u ma tepo. Oke te bibi kase nane ho ate au fetin ani. Ma leka asu fui ai asu le'u anlaban ho ate kau nane te, ho ate au na in to'an ai in neon, oke ate au tepo talantia anmate. Ho ate kau au mate nalali le asu fui ai he asu le'u ma atoni Filistin mesoka nane amsa of on le mu'it-mu'it nane. Natuin in naakan ma nasi'ut toh meo nako Uisneno amonit. Uisneno nafetin nalali ho ate kau nako asu fui ma asu le'u. In amsa of nafetin ho ate kau nako atoni Filistin nane. Oke te nai Saul nak neu ne nak, Leko hon so nati Uisneno anbab ko. Saul anfe neu nai Daud in, sorry, in bale pake makhenat es le sobalu besi mese ma nai Daud anpake nani. Oke te nai Saul antao sobe niti molo neu nai Daud in anakan. Ma amsoput nai Daud anfutu nai Saul in suni neu in sobalu besi mese, oke te in hen oin son. Mes kan oin son fa leko. Natuin nai Daud kan pake nit fa pake makhenat. Ho ate kau ka nao fa leko nok ale bale pake i? In nak neu nai Saul, Ho ate kau au ka pake it fa on le i. Oke te ale bale pake makhenat nane in nauf nani sin ok-oke. Nalai te in naiti in tias atuku mu'it ma in anbeti nanfatu bubu sin nako noe, oke te natam sin neu in alu nunan. Ma nok a'finu anbi in niman nai Daud in anao ma naeku nok nai Goliat. Nai Daud in nis ma anbe'u nai Goliat. Ma ka lofa namunit nako nane te nai Goliat anfonat nem, anhaumak nai Daud ma neki bela aninit nane nahunun bi in matan. Mes leka init nai Daud ma nail nan in, nai Goliat anmani ma nakle'at natuin nai Daud fe munif ma mas leko kun. Nai Goliat nak neu nai Daud nak, Ho meki tias nane neu he sa ka? Ai ho mak au asu ka? Oke te nai Goliat ansukat nai Daud neki ale in Uisneno teta sin. Anesi anteni te in anleka nai Daud nak neu nai anmoen mat au neu kau ne of au fe ho aum neu ale to kolo neu ale mu'it he nati sin deku nani. Mes nai Daud natae nak, Ho au ma anlaban kai meki suni auni ma suak. Mes au aum ma laban ko eki Uisneno akuasat afinfinit in kanan. Uisneno toh meo Israel le ho mukle'at sin le nane. Neno i amsa Uisneno of nana'at ko neu kau. Au of is ma be'u ko ma of au ote ufek ho nakam. Ho aum ma ale ho toh meo sin au ken of au fe ani sin neu ale kolo ma ale mu'it he nati sin neku nani. Ma pah pinan ok-oke of nahin nak hai to Israel hai mu'i Uisneno le hai miluli ma bibes ma ale atoni le anbi i of sin nit ma Uisneno in nafetin in toh ka neki fa suni ma auni in es Tetap makhenat i ma in of nanaat ki neu hi niman. Nai Goliat anhau mat, sorry, brothers and sisters, anhau mak nai Daud, oke te nok manoe leuf nai Daud in naen mat neu atoni Filistin neu hen laban nai Goliat. Nai Daud natam in niman neu in alu nunan ma in naiti fatu mese nakone ma antao neu in afinu ma anfinu nai Goliat. Fatu nane antam nathet neu Goliat ilan monen. Talantia in anakan anpe ma in anbel in human natom neu nain. Ma nai Daud in naen laban labah neu nai Goliat oke te in anhake anhau mak in neu Daud, nai Daud naiti nai Goliat suni ma anfaki nako tapan. Oke te anote nafek atoni Filistin nane in anakan. Ole nane nai Daud in nis ma anbeu ma namate nai Goliat ahala alaha neki fu, sorry, afinu ma fatu. Leka atoni Filistin sin nit nak sin meo pae anmate oke te sin naen kun. Atoni Israel ma Yehuda sin antek abaf ma anliu atoni Filistin antia Gat ma antia eno nai Ekron. Atoni Filistin le napap sin anhoe anbi lanan anao neu Saaraim nane. Nalali te Israel anfani nem nako anliu atoni Filistin. Oke te sin nasik atoni Filistin sin um-ume nesan. Ma nai Daud naiti nai Goliat anakan. Ma in neki neu Yerusalem, mes bale makhenat nai Goliat nabela in um-ume. Nalile ma naton nai Daud neu nai Saul. Leka nai Saul in nit nai Daud anao ma anlaban nai Goliat in natutin nai Abner, in meo nak nane nak: Abner, se kau anmone es li ana nane? Nai Abner natae nak: Ho ate kau ka uhin fa Usi. Oke te nai Saul nakua aan nak: Amnao nai ma mutoti lasi nane nai. Es nane te leka fe nai Daud anfani nem neu in um-ume le fe in namate nalali nai Goliat, nai Abner ansenu in ma neki in anao neu nai Saul. Nai Daud fe anfiti nai Goliat anakan. Oke te nai Saul natutin neu ne nak: Hoi li anmunif, se kau in anmone es ko ka? Nai Daud natae nak: Ho ate kau nai Isai anmone atoni nako Bethlehem. So right now we read chapter 18. Leka nai Saul ma nai Daud sin namolok nalali, oke te nai Saul naiti nai Daud anfani in ameput ma nako nano nane, neno, probably neno nane. Nai Saul ka nafetin fa nai Daud hen fani neu in amaf ume. Nai Yonatan nai Saul anmone anen sin amolok nane in nekan ansiumak neu nai Daud, in anek nio nai Daud on anek in aon. Es nane te nai Yonatan ansup nak in am moe soba alekot nok nai Daud talantia nabalbal. Nai Yonatan nauf in sobalu bet kone ma anfe neu nai Daud. Onane amsa in bale manuat ma suni. In aklaot ma in pasu futu at nanaf. Ale mepu le nai Saul anfe neu nai Daud in nanoba nani nok alekot. Es nane te nai Saul in ate sin ok-oke sin andomi nai Daud. Es nane te nai Saul naiti in anfani nakaf neu in toh meo sin. Ma ale nai Saul in toh meo ma in ate sin ok-oke anlomi in. Nai Saul in nek menan nai Daud. Leka nai Daud anfani nem nako ma beut, Na'mate nai Goliat atoni Filisti nane, ale to meo ma beti sin anao ma katuin amtam neu hot nanan, ma ale bife sin anpoi nako alekot anbi Israel, ma sin anse neu kesel nai Saul. Sin ansi neki sit amlilat ma napso neki aket ma bano ma biola. Bife sin napso ma anbone ma sin ansi nak, nai Saul na'mate musu nifun-nifun, mes nai Daud na'mate hotun-hotun. Leka nai Saul amnen on nane, nai Saul in nato anai leuf, natuin in natenab nak neu nai Daud sin nak in na'mate nalali hotun-hotun, mes neu nai Saul alaha nifun-nifun. Ma of na'muni te of sin naiti in anfani kese. Nako neno nane in nekan namen neu nai Daud. Nok afo nane te nai Saul anbi in ume nanan fe in ana in auni ma nok askeken smanan amleut nako Uisneno antam neu nai Saul talantia in anfoe on atoni amaunut. Tabu nane nai Daud fe in na'bae biola on le neno amneno. Au nuan auni i neu nai Daud talantia anka heti nai Daud neu aklipit. Nai Saul natenab on nan, okate in uan auni nane hae nua neu nai Daud, mes nai Daud an oinon kun. Nai Saul nahin nak Uisneno naneo ma nahafo nai Daud mes Uisneno nasaitan in. Es nane te nai Saul namtausan nai Daud. Es nane te nai Saul natnanib nai Daud nako sonaf. Ma naiti in anfani nakaf neu toh meo nifun mese. Ma nok nane te nai Daud in ana in toh meo anbi ale makenat. In nis ma anbeu anbi ale mepu le in nanauba. Natuin Uisneno anbab in. Leka nai Saul in nit nak nai Daud in nis ma anbeu piut, on nane te nai Saul namtausan in piut. Mes to Israel ma Yehuda sin ok-oke anek nis nai Daud natuin in anakaf mese le in taos in moet alekot anai leuf kun. Nai Daud anmafe nok nai Saul in anfeto. Sorry, in anfet nai. Nai Saul natenab henati atoni Filistin mese na'mate nai Daud anbi makenat in nanan, he kais in es nek non na'mate nai Daud. Es nane te anbi neno mese nai Saul nak neu nai Daud nak, au anfet nai anaet bi Merab, of au fe neu ko anfani ho fe nai, so al ho mutonom anbi ho be'im, ho matanim anbi Uisneno in makenat. Mes nai Daud natae nak, sekau es ho ate kau le i, ma ota sa ho ate au ama in nonot anbi Israel, talantia ho ate kau le fani Usi ho moen feu ka? Mes leka tabu antia he anfe bi Merab neu nai Daud he anfani in fe nai, mes anfet nai nane anfe nani neu nai Adriel atoni nako Mehola anfani in fe nai. Mes bi Milka neu nai Saul anfet nai bian nane antao in nekan neu nai Daud. Leka nai Saul in anen lasi nane te in anlomi amsa. Nai Saul natenab nak, leka au fe bi Milka neu nai Daud henati anfani kle'ot mese neu ne ma atoni Filistin annabe'i na'mate in. Es nane te nai Saul nak neu nai Daud anbi hae nua nak, neno i nabe'i ho amfani au moen feu. Oke te Nai Saul alelu in na ameput sin henati natunan Nai Daud nok hanaf aseseo nak on i, Usif in anek ko ma onane te in ameput sin amsa anek ko. Es nane te tabu i tabu alekot neu ko henati ho maiti in anfetnai hen fani ho fenai. Mes leka sin natiaba lasi nane neu Nai Daud, in natae sin nak, hi maklasi makafkafa ma neu hen fani Usi in main feu? Au atoni ama muit kau ma kama ota fa kau fa. Ale ameput sin natiaba Nai Daud in hastaes nane neu Nai Saul. Oke te Nai Saul anlelu sin he natiaba neu Nai Daud nak on i, le Usif anlomi hen fani pua mnasi manu nasi. Al atoni Filistin sin beti funan atoni natun mese on seun banit neu Usif in musu sin. Lasi i le Nai Saul natenab neu he namate Nai Daud nao nok atoni Filistin. Leka Nai Saul in ameput sin natiaba lasi nane neu Nai Daud, oke te Nai Daud ansimo kesel Nai Saul in aan nane. Es nane te leka tabu le nateta fe ka namsopo fa, in anfen ma anao nok in toh meo sin neu atoni Filistin in pah. In namate atoni Filistin natun mese. Oke te Nai Daud in neki sin ma mau fukan nane ma nanaat nani neu Nai Saul ka nalabu fa mese amsa. Oke te Nai Saul in anfe in anfeto bi Milka neu Nai Daud hen fani in fenai. Oke te Nai Saul in nahin nak Usen'o nanoe ma nahafo Nai Daud ma on nane amsa i bi Milka Nai Saul anfeto nak namnau Nai Daud. Onane te Nai Saul namtau nasekseon neu Nai Daud ma in namusu nok Nai Daud anbi in monin ok-oke. Ma leka toh meo Filistin sin nem hen maken anok sin, Nai Daud in nis ma anbeu Filistin sin anesi nako Nai Saul in toh meo nakaf bian sin. Onane te Nai Daud in kanan sin antola piut. Thank you, brothers and sisters. This is in the end of reading chapter 17 and 18 from 1 Samuel, the book of 1 Samuel, and I will give the summary that actually the story of David and Goliath is actually the old story, but the story is already, it will be happen even today. That God, we have to have faith like David, because David said that in the past, God protects me, protected me. In the future, He will protect me always. And even today, He is protecting me. So the faith is actually, we have to remember things that God already done, so we can try to apply it for today as well, because God did something for me in the past. He will do it today, and He will do it again in the future. That's all that I can say. And the second is the enviness of Saul about to David. He heard the singing that you kill thousands, but David killed ten thousands. It means that he feel envy to David because David more superior than himself. Okay, so that's all we can summarize. If you have another summary, you can give your summary in the comment section, and you can teach me, you can correct me if I do wrong, you can critique me my reading skill, because this is actually not easy language, even though it is my mother tongue, my ancestors' language, but this is not easy. Okay, so that's all, brothers and sisters, and we will end this recording by praying. Thank you, God, for today. We almost forget to read the Bible today, but you always try to remind us continuously so we can stick with our reading every day until we reach the book of Revelation chapter 22. And tomorrow we will continue to read chapter 19, so on and so forth. In Jesus' name we pray. Amen. So that's all, brothers and sisters, and see you tomorrow. Bye now.